PJ Wali Kota Banjarmasin jua menerima silaturahmi pimpinan Bank BJB Cabang Banjarmasin. Kunjungan ini sebagai momentum saling sharing dengan pemerintah kota sebagai salah satu bank daerah milik Pemprov Kalimantan Selatan. Perluasan jaringan harus dilakukan untuk memperluas layanan pada warga dengan berbagai kemudahan, kecepatan, kenyamanan, serta keramahan. PJ Wali Kota Banjarmasin Ahmad Pidain juga menerima silaturahmi pimpinan Bank BJB Cabang Banjarmasin tengah hari Selasa 13 April 2021. Silaturahmi dalam rangka menjalin mitra kerja nang baik ini diterima di Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah. Pimpinan KCP Bank BJB, Sihab Burhanuddin Absari, wayah ditakuni Prima TV, madahkan kunjungan ini sebagai momentum saling sharing dengan pemerintah kota. Sebagai salah satu bank daerah milik Pemprov Kalsel, tentunya, ujar Sihab Burhanuddin Absari, perluasan jaringan harus dilakukan untuk memperluas layanan pada warga dengan berbagai kemudahan, kecepatan, kenyamanan, serta keramahan, karena hingga wahini Bank BJB telah memiliki jaringan nang tersebar secara nasional, di antaranya di Jawa Barat, Banten, Jakarta, Jawa Timur, Jawa Tengah, Sumatera, Sulawesi, Kalimantan, wan Bali. Jumlah jaringan kantor Bank BJB per Maret 2012 sudah memiliki sebanyak empat kantor wilayah, 55 kantor cabang, 213 kantor cabang pembantu, 65 kantor kas, 94 payment point, tujuh unit layanan kas mobil, wan 559 ATM nang tersebar di seluruh Indonesia. Sihab Burhanuddin Absari berharap kerja sama ini bisa berjalan dengan baik dengan pemerintah Kota Banjarmasin. Harapan kami bahwa kami sebagai bank milik pemerintah daerah provinsi, keberadaan kami bisa diterima di sini dengan baik, bisa disupport juga oleh pemerintah daerah di sini, bahwa kami berada di sini juga ingin mengembangkan bisnis yang ada di kami, dan mudah-mudahan kita juga bisa support terhadap pembangunan daerah yang ada di sini. Itu sih harapan kami.